Shalom. Horas madi ta saluhutna. Tabu kama mulai parmigota. Tabu jima tuhata. Marende mahita sian buku ende nomor 440 ayat sada 1 ayat 3 sangat gibata ama. Sangat di debata ama, sangat di anak lain, nami toni orbadia debata nasokali. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng lain. Puji Raja si parolo, si palua jolmai, nama tawon nita bongo, Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja datasi langit. Jonjong maita. Puji Raja sian surga, Raja ni uriai, Raja ni salut bangsa, Tuhan asun sangapi, langit tanah saing lehon, sangat digoarnai. Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia na tumapal langit dohot tanoon. Amin. Tigordo akadalan ni Jehovah. Jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat tarsulandit do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para si roha jalan na bonar. Maulate hudok hami, ala di pabisar ho tu hami, barita nauli, na manondangi roha nami. Ay ala ni iubahin utanda hami ho, dohot lomo ni roham. Di pangido roha nami, na yung mangulahon lomo ni roham hami, saleleng dingoluon. Jalan na yung martua hami bahenonmu. Say parbadia maroha nami marhiti-hiti todim, jala pargaway mahami, mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Say palas maroha nami menguliho, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul maam. Lao mangende
tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion inma patik paonopon dohot lapatana. Patik paonopon unang ho mamunu dia do lapatani oddo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mambahen sahit-sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhon do rohata dinasa na mangulu. Atong mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hombar tepatik ni. Amin. Marin demaita. Potima dosata di joli debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan jala amanami. Hujo hami doguarmu na badiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate nama naik tuban wa ginjang doho mangondihon hami asi maroham di hami saya patok tong madi hami roha hamual tentuho o toni parbadia pangapul di namarsak roha pamalum masalut na bernit binahin ni dosan nami ro maho mangingane hami asa maras ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitian nyasin ni roha saya unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ali debata ama anak dohot tondi parbadia. Amen. Tabi kema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonon do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hu pasisi aka pangalsim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai audo si paluaho hasangapon ma di debata na digijang undur marin demaita. Salele
Dabegema hatani di bata, turpuk ni arminggon, imana tersurat di poda sian Raja Salomo, bindu 25 dan ayat 2, sahatro diat onom hujaha hamimadita. Hamulion di debata doi makomihon hata, alai hamulion nyaka raja doi sumulikit hata. Rap sodapot hada duat do tibon ni langit dohot hapal ni tanoon, dohot rohan ni aka raja. Ikon sirangon do aka tak-tak sian perak, jala ruar ma ula-ula na arga baheno ni panopa. Ikon pabalion halak parjahati sian jolo ni raja, jadi hotma habang sana mar hite-hite habonaron. Unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja, jala unang jonjong ho tu inganan ni halak na balga ido sahatna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata jala nom peopsa. Amin. Marende kor ina hana. Marendita.
tindakon ma hapor seot tai, songon na hina tindakon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion rap maita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ilo ama pargogo na suatu dosan na tumupa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tidubuhon si Maria. Nagabe-gabe yang siato di parbadia adoran soha bubuhan. Ido tu hata na tumau na benit di pamuhuman ni 100 na mate tapajau di mana di hau pinal silang na tuat tu bona toludung di tanom na mulak manguru di hari patuluhon na surgo na hundur siamu di bata Jehovah amanai pargugo na suatu dosa ni disima ibana pai mamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatapannya Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulus sogot daging halak na mate dohot yang ngoluan na sora sudah amin hundur mamu kor sian seksi perempuan HKBP Bandung Formanda diuduti paduan suara perempuan HKBP Palembang.
Tik. Horas di Hita Salhudna. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta. Pertama, nama minggu. Minggu 10 sadahon dung Trinitatis. Nagabe topik di mingguon, Yesus Kristus manguluhon hita ro di saleng-lelengna. Nomor 3, persembahan. Hari ini Minggu 31 Agustus di ketiga ibadah, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat atau sentralisasi, dan 1 amplop khusus untuk dana diakoni sosial atas meninggalnya Bapak Malabar Simbolon beberapa waktu yang lalu. Nomor 4, kunjungan gerejawi. Hari ini Minggu 31 Agustus di ibadah pukul 10, gereja kita telah menerima kunjungan gerejawi dari Seksi Perempuan HKBP Palembang, Resort Palembang sejumlah 30 orang. Dan telah kita dengarkan tadi pelayanan pujian yang sangat indah dari Seksi Perempuan HKBP Palembang. Selamat datang di Bandung dan di HKBP Bandung Reformanda. Rombongan dipimpin oleh Bible Pro Delvrita Boruna Pitupulu. Perlu kita ketahui saat ini HKBP Palembang dipimpin oleh Amang Pendeta Resortnya, Pendeta Ebenezer Napitupulu, Inang Boru Simamora, pernah melayani kita di Lembang di sekitar tahun 2000-an sampai 2008, zamannya Amang Pendeta Simanjuntak sama Amang Pendeta Saud Sirait. Jadi dari Lembang, Amang ini sekarang di Palembang. Berikut nomor 5, Konven Pendeta AKBP Distrik 18 pada hari Senin bertempat di AKBP Resort Solo akan dilaksanakan konven pendeta dan pelayan penuh waktu pendeta resort dan pendeta fungsional. Kita akan mengikuti konven pendeta tersebut. Nomor 6, pembinaan Parlado. Pada hari Jumat sampai Sabtu 5-6 September bertempat di Hotel Sultan Raja Soreang akan dilaksanakan pembinaan Parlado Resort Bandung Tengah dengan tema Parlado yang bertransformasi, Roma 12 ayat 2, dan subtema Parlado HKBP Resort Bandung Tengah terpanggil untuk memperbaharui diri dan menghasilkan pelayanan yang berkualitas demi kemuliaan Tuhan. Seluruh Parlado Resort Bandung Tengah, baik itu Reformanda, Lembang, dan Sumedang akan mengikuti pembinaan tersebut. Nomor 8, Pesta Gotilon, sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan yang telah memberkati kita selama 2025. Kita akan mengadakan Pesta Gotilon pada tanggal 5 Oktober 2025. Panitia dan Parlado mengharapkan seluruh jemaat untuk ikut berpartisipasi untuk memberikan persembahan syukur Pesta Gotilon 2025. Dapat diberikan ke Sinto Sektor atau juga ke kantor gereja. Saat ini penerimaan sementara sebesar 231.250.000. Jadi belum mencapai 50%. Jadi diharapkan kepada kita seluruh jemaat untuk berpartisipasi. Nomor 10, seksi lansia. Pada hari Jumat yang lalu, 29 Agustus, bertempat di AKBP Bandung Timur, telah dilaksanakan pertandingan lansia sekaligus perlombaan tari tortor lansia sedistrik 18. Dan puji Tuhan, seksi lansia HKBP Bandung Reformanda berhasil mendapatkan juara 2 dalam lomba tersebut. Pimpinannya song leader kita Amang T. Hutajulu. Nomor 12, berita Dewan Diakoni atau ibadah penghiburan. Pada hari ini Minggu 31 Agustus setelah ibadah jam 10, jadi sekitar jam 12, bertempat di gereja akan diadakan penghiburan bagi keluarga Situa Nyonya Jusnita Sirait, Boru Sitoromoarang atas meninggalnya Amang Insinyur M. Sirait beberapa waktu yang lalu. Keluarga yang ditinggalkan, keluarga Sirait Boru Nenggolan,
keluarga P. Sirumapea Boru Sirait, dan keluarga M. Sianturi Boru Sirait, juga keluarga DJ Sirait Boru Ngurning, dan keluarga H. Sirait Boru Simanjuntak. Seluruh jemaat sektor Mabansel Tim dan jemaat serta diakonis sosial diharapkan mengikuti ibadah penghiburan nanti. Nomor 19, ucapan selamat ulang tahun. Kami mengundang Amang Inang Naposo Bulung yang berulang tahun pada minggu ini dari tanggal 25 Agustus yang lalu, 25 Agustus sampai tanggal 31 Agustus. Apabila ada yang berulang tahun di antara tanggal ini, termasuklah ibu-ibu dari seksi perempuan Palembang yang berulang tahun di tanggal itu, diundang untuk berdiri. Di atas ada satu. Di atas ada satu. Tetap berdiri, Nang. Parlado dan Jemaat AKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 25 sampai 31 Agustus 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis di Yesaya 41 ayat 10. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Selamat ulang tahun Amang dan Inang. Tuhan Yesus memberkati. Terakhir berita keuangan. Untuk Huria selama 1 minggu ini terkumpul Rp15.366.725. Untuk sentralisasi kantor pusat Rp8.720.525. Untuk pembangunan Rp1.729.101. Demikian warta kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati kita.
debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan martangiang mahita. O debata na marmulia pardenggan basa na gok asiroha. Mauliate boy hami rap marpungu dison ruas ni huriam lau marsaor dohot hatam nabadiai asalam margugu hami langtang matutu ha porsion nami mangadopi saluhuta kana masa makatai mahututu nungaradi hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta jamita di bagasan minggu sadarion imasian Heber 10 tolu ayat pitu sahatu ayat 10 pitu. Rap mahita ubigisa. Ingot hamuma akka na manguluhon hamu na pabuahon hatani debata tu hamu ujung ni pardalanan nasidama bereng hamu jala tiru hamuma hapor seaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion laos idorodi saleleng lelengna. Unang maulo hamu elai laon ni poda naragam jalan lain. Ai patut do marhite-hite asini roha gabe togu roha dada marhite-hite parpanganon naso marguna diakka na mangaradutisa adong do dihita langgatan dang marhuaso mangaton siani akka na marhalado di udung-udungi ai di balian ni parsaoranido ditutung sibuk ni akadorbia dung dibuat situan ni malimu dari tubagasan bilut nabadia alani dosa songonido nang Yesus di balian ni harbanganido ibana marsi taonon asa di parbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri di baheni tada poton maibana tubalian ni parsorani mamorsan haliaon nai ai dangadong dihita dison hutanahot alai dilului rohatta do naro sugut marhite-hite ibana ma ta pelehon tok-tok tu debata pelean puji-pujian ima parbue ni bibir akka na marhato potton goarna alai unang malupa hamu mabain na dengkan dohot mangulahon asini roha ai dihalo mohon debatado akka pelean nasongoni tangihon hamu ma akka na manguluhon hamu jala uloi hamu manasida ai nasida do majagai todimuna laos nasida do maralus sogut naeng mamarlas ni roha nasida disi unang mardongan hoi-hoi ai dang uli munai ima sahatna urian itu hatta si adong go suku-suku rohaku uju majah turpuhon dia pitu taringot tu uluan dia 10 pitu pe taringot tu uluan mulu dia pitu ikat takas do di si ingot hamu maaka na manguluhon hamu dia 10 pitu tong do diok tangihon hamu maaka na manguluhon hamu jala oloi hamu mana sida hira taringot tu kepemimpinan tonani Apostel Pauluson itu Ibrani jala molo adong songo sada magwarra
lao hita jo tu tiki tu partikian uju hataon di pasahat tu ruas. Ibrani. Dak songono do beda. Tangok perpunguan na songono. Si patadang adong jabu ni akka perbarita na uli. Lao halahi tu inganan. Si pata marborngit di hutan nasada, si pata marborngit di hutana, tak songok kita songon na teratur ganup hari Minggu. Nga hirana tabu sonari. Jala ahado horwa ubain na masai di hari koton Apostol Paulus asa manaringoti hata uduk. Uduk kamu, ingot kamu ma akan namang uluhon, tangihok kamu, molo di bahasa Yunani, sema mo, taat, tunduk, diurai, mabigi, maparrohahon, mangatusi, jala, mangulahon. Hirana tabudo hami akka padita majahatur puhon. Dangi hirana sutabudo pakilala muna. Kan apalagi molo adong status sosial muna tumibo. Kan? Para dongak kamu. Kan itu. Nah, adong parbinotoan muna tong natumibo siya kami. Ay, buado ikot tangi honot to namat taon. Buado ikon ingot tu pangula na so hona dak ko Bartulomo ni Rohamuna. Dak songon pangula na nitagam na nihirim muna. Buado. Alay, ido. Sian Itali do Apostol Paulus manong surat to Ibrani. Jala jemaat Ibrani itu salah satu yang didirikan oleh Apostol Paulus. Berbeda dengan jemaat Roma, mulu jemaat Roma dan Apostol Paulus na pajok-jok ni. Alay sian inisiatif nasida do. Na parjolo si ngotottara molo pe hita mangingot akana manguluhok kita ra didok muse dison di ujung ni pardalanan nasida anggon borak matu aka pangula. Jadi molo pangulaon, molo di masa perjanjian lama, adong ma para imam. Alay adong gotong aka pangula di Bagas Joro. Ima aka keturunan Lewi, keturunan ni si Harun. Jaladang boy ya so pinopar di si Harun, na boy gabe pelayan altar. Ido ubain adong perpuluhan. Ay marsaladon waingon, songon ido ison, hati-hati tu poda, tu ajaran-ajaran. Ya. Perpuluhan itu bukan untuk jemaat. Menurut ajaha di buku Nisi Musa, di ulangan Tarlumobi, di opak Musai, perpuluhan itu untuk pendeta. Allah membiayai aka pangula keturunan Lewi. Ay subui mangula keturunan Lewi, iya sok. Tu namargoar ritual ni ugamo. Nah julu kan dak tubuh dope Yesus di perjanjian lama. Jadi hidupan na
Apalah imam-imam besar na julu namoran, apalah morahian. Imam-imam besar di Sanhedrin uju di perjanjian lama. Ai tekas dudah, ai mulu 10 sadahalak kamu memiliki pendapatan 1 miliar 1 bulan, iliok kamu mah perpuluhan tuau, ngasa miliar 100 juta rayau kan? 10 sadahalak perpuluhan nah. Buama mulu 100 salah. Ngeri ya deh. Jadi nasongono do konsep ni Apostel Paulus tu so laladang. Ai Apostel Paulus masih takas do pelean ni dua do tujuannya. Parjolo lao pajongjong bagas joro. Ima ujui di Jerusalem. Napa duahon tuwaka na kurangan na marsahit na subui na swadong penghasilanna. Jadi tu diakonia. Ido sasaran ni, ido tujuanna, ido goal ni aka pelean. Durung-durung. Alai sonari hidupan na di turpuhon masai takas di dok unang olohamu ela-elao ni poda naragam jala na lain. Tabayan majo otokritik tu dirita. Termasuk mau dari Palembang kay nata. Wado sebetulnya. Asa haru takas juta ida. Taringut tu. Ulaon panesaun ni dosa. Dang di bagas joro. Uju di perjanjian lama pun segala korban-korban persembahan ditutung diduru, ini do kan? Dang di bagas joro. Yesus pe dang di bagas joro. Di luar. Alani konsentrasi ni gereja tidak di dalam gereja. Ikut tuduru do. Saunari konsentrasi ni gereja tu dia. Adong dipikiri huriat tahun, ngasono kapena masa dia ka ojol. Ngasono kapena masa disiadui. Ngasono kapena masa songonon. Ngagoda kape di daerah pinggiran kota Bandung ini yang susah untuk sekolah. Yang susah untuk memperoleh makanan sehari-hari. Au sipata mulo sermon atau mak songono dope ngasongono spirit ni sudi. Adanya teh kadang perhaladu ai mulo makata kita disermonkan soal-soal buah doina, buah naposo bulung, buah tukat terpusat pelean, buah on. Danga dong beha masuk kondisi-kondisi yang di luar gereja, menjadi pergumulan gereja, menjadi bagian dari panggilan gereja, menjadi pertaruhan iman gereja. Kondisi-kondisi di luar gereja. Odo ubain na di do Apostel Paulus, ingotamu aka pangulai, tangihok kamu. Ala nasida dang mangula di bagas jor. Mangula siyak kutatuhuta do. Majupangi aka na adong persoalan hidup. Sema
nani dok ngi Apostel Paulus di son ingot hamu jala tangihon hamu. Molo tak marningot kita berdua-dua ti. So nai dok ngai godang do nani ingot sian amat tahun alai nanggu sada ngat toropi di hamu ti. Danggo sada dang bui sitiruon ni na. Kan alaya dong gotong dang godang di patari dahon amat tahun uju di ngoluna marsada dua tolu do alai ikusiti ruod do napi nama sana nabi na enna marningot adong do sabutullah nanek pasahaton ni Apostel Paulus na margoar teodisi. Molo diingot tamu aka pangula, aka uluan, hiradak tusi, nanaik pasahatom muna. Alay, isedo, nani haporseam muna. Iduban na didok dison, dimulai Apostel Paulus, ya Yesus songon inatuari songon isa darion lausido rodi saliling nililingna. Dang muba. Dia tidak akan pernah berubah. Teodisi di Goarimat Teodisi ajaran ni Apostel Paulus manaringoti tuk songo dia pena masa ingot tamu tarumowi di ujung ningoluna inna teodisi ni debata bagak dengan uli manang narwa manang na negatif manang na positif pangalaho di pangula na mangulo kamu ingot tamu may buasa asabui buano muna tu debata asaboy adong otokritik di hita. Iwan na dok, unak ko lang na tabuhi, tapungot. Unak ko lang na tabuhi, talang. Unak ko lang na tabuhi, tasobur. Alay, ikod do parsya jarata, akka naso denggan, naso tabu, naka naso tarjalo hita. Ingot. Jai lapatan na, ingot tamu ni Apostel Paulus di son di ujung na pasahatot do naikon adong kepastian do jaminan sian parhalado siap pangula siap pimpinan sian uluan naikon memiliki karakteristik yang konsisten mardalat di bagasan pangajarion paniruon tu pabainan ni Yesus. Alay itu konsep ideal ate. Ra ngapiga pedita narotuson. Sejak reformanda dibentuk. Mubau-ubah do te. Kan? Si pata molorau tu judisiater rope pitu tahun mengajar, roh tuson terbinigi, aduh pendetanya gini. Nah. Kedengi? Jadi moloro iba iya dong ma tarumobi inahan naon. Ai laso yang pakai mangati. Nah. Kan? Roh glorious. Kan? Agak ini diskusinya, agak seru diskusi ini glorious. Iya ya, tar iya na do nangalay nga binoto. Ay wasa dak kaya hamu marjamida. Hape nga isok kamu tar nina. Kan ido. Teodisi dangulo debata mangupat manang na pamatehon pangulanay. Ido lapatan ni Teo. Teo itu artinya Tuhan, disi dari kata daik, dike. Bahasa Yunani itu keadilan.
Alai mulu di bahasa Batak, di Guari, bisu. Di Bata namar bisu, ima teodisi. Alana buah, asa unang marsigatu kamu, tu manang ise, ia so tu Tuhan Yesus. Asa unang absolut, unang gok, unang kibul ha porsio muna, tu manang ise, ia so Tuhan Yesus. Itu na ise do ale-alet. Ale-ale na sumuro. Aise na pamasaho pamderita tu hita. Yeso hita. Dongat tado. Kaya na sutatadda na daw siya kita. Dan masih tadaan dakya makatay. Saya tahu pun gak apa profesi dia. Manang na dia. Hei mabaik hasiga tu hita. Akan hasiga. Hai hamu lam jono akai na balam masih sigado kan. Si Pata. Si Pata do kan. Gumungan ngado masih padengganak kan. Dangi. Nah. Alai mulu tardao ai lasdo rohani ina reformanda tu ina Palembang nuai ala rohamu dang masih tadah kan. Akan ada yang gemma tabu. Dangong nasigan no mulu pajupak kamu. Bedangi? Ada dang masih tadah kamu dupe. Dangong gope parningotat Tuhan. Dang nabui dupe ngoton ni halak akan adi reformada kamu. Lama dang mungkin dupe tangi honon nahamu. Para reformanda pe dang mungkin dupe tangi honon ni Palembang. Sok-sok ini nak Palembang dang bui dupe tangi honon ni reformada. Bedangi? Ima guarra Teo Disi. Tarungobi tu akka uluam muna, akka dongam muna nani hoholongani, tangi hokamuma, akka na pinilit ni debata, jala, naung, olo, mamaritahon barita nauli tu debata. Sipata memang Apostol Paulus sangat banyak toleran. Di Filipi pe hidup gimana di? Apapun motivasinya, sejauh Injil diberitakan, haleluya ina. Di Filipi sada. HP sakap muna, sakap nadenggan, sakap memperkaya diri sendiri, sejauh Injil diberitakan, haleluya. Aima teodisi. Dak pola ikut sude, na masa dihalak, na adong dihalak, pola tahatai. Gabi sipata gabi rikot dihita. Ay sipata do kan, ngayang hubige sa deina, do ama, kan? Dang adong rikot na dihalahi, na masa didongan na, adong mana dapat, idok ko na to, na dapat siya na, duwi amatay, ninna. Roh matay, ay sedibo to hoin na. Ono dadak to hoin na, gabi marbeda halahi. Dangi hamu marbeda tu, ama marbeda tu istrina, istri marbeda tu suamina, HP song nanggo sautiknya dapot muna. Na donggo dongam muna, madapot sada pangomoan, sada berkat. Jadi asa haru takas. Sungguh dia do pardalan nihuria marhite-hite hita. Alai sada teodisi muse dan ditaringoti Apostol Paulus buado konsekuensi buado korhon ni pangalahon ni akka na mamaritahon jala na manguluhon molo dang khobar tu lomo ni rohani debata. Dang dong. Dia malapatan ni. Dang dong hak nihita manguhumi. Jadi di bagasan konsep teodisi
Boi dohamu menderita, roh parsitaunan Tuhamu, sian parbarita, sian uluan, alai dang boi, bayanom muna balos ni. Tong dodang bui, jalo muna, jalota pangalahu na susuman. Jadi kita nggak bisa melawan, alai dang bui hita, majalo. Di sodo pengalaman penderitaan alanido, pengalaman empirik, experience, pengalaman na nyata ni Apostol Paulus taringot tu perdalanan ni akka pangulaon na, pelayanan na, danga dong nanggo saotik di jalo iwana nadengkan. Digaji, tak kay gaji Apostol Paulus. Iba ni mana tedda, majahit tedda, dukoni di kay si bana. Danga dong, hei bana ipuji, daong. Itakup, dipenjarakan, doakan asing. Meragam penderitaan. Alanido, tuhita, na di reformandaon, aduh tamu na di Palembang deh. Kan? Apostol Paulus ima sada apostol na makarikoton sada bentuk konsentrasi ni haporseao. Jadi songon na adong di akka hita molidok kacamata kuda. Fokus unang melebar tumanang nahasing. Asa dapat tita ujung ningolu nagabe pasu-pasu di ngolutta do diaka na asing. Sada nama saya di hari koton Apostol Paulus taringot tuhuria na naik kodo adong di tonga ni huria akka halak nabui makatahon tu uluan tu pangula alanido mucat di Apostol Paulus naniguaran na suksesio apostolika. Pewarisan ni haporseaon ni halak Kristen dakkolan sian pangula. Molo dibahasahon nuaingot di tonga-tongata, tokoh spiritualitas tidaklah hanya agamawan. Tokoh agama belum tentu dia menjadi tokoh masyarakat yang diterima dan langsung merasa damai masyarakat. Kondisi tanuaingon ido. Danga dong be najolo songot tokoh ni persekutuan gereja-gereja di Indonesia. Songon uluan ni sinode. Na uju haluar. Poda sian ibana. O tahe. Gumodangan nuaing di BG di luar. Bukan nasihat dari para pendeta.
tapi justru dari non pendeta, non situa. Jadi lapatan ini buah anggoma dok ya puji Tuhan. Asalam makin banyak orang-orang yang memiliki kedekatan dengan Tuhan tanpa melalui para pekerja. Lapatanna hehe maham. Langsung maham. Tiup pamuma Tuhan. Mulana jolo majaha bibil pedang boi ruas. Uju so adong Protestan. Dang boi kan majaha bibil. Iko pastoro na pasahaton hatan ini bata majaha. Martangiat pedang boi. Kisau nari saatnya reformanda menciptakan kemampuan-kemampuan iman di anak-anak, na poso, na tua-tua doho sude. Songo dia pena masa, dia ka parhalado, justru kemampuan spiritualitas jemaat akan sanggup membentuk arah niaka pangula. Buah hamu akka inahanna, buah SPH, buah naposo bulung, buah Ruth, buah Abigail, buah Glorious. Kalau dia memiliki satu arah spiritualitas yang baik, semua akan mengarah ke situ. Molo adok pe, mani bila kepadita, aumat dok, karena kalian pecah. Tidak ada kekompakan jemaat. Ada yang cari muka ke parhalado, ada yang cari wajah, adong nasongonon, pajonok-jonok diri, do, asa harus dipuji pendeta, asa harus songonon. Ujungnya suka-suka pendeta sama kalian. Alai mulu kompak kamu. Dah, masada kita. Tak pasada dujo diri. Songonon jota baik. Ngabuau. Tangga dong. Bukti note? Saya mau sukacita sekali saya pada tanggal 23 Agustus Natuari. Alay na lumunan roh ako. MPP, reformanda lo yang di situ terpampang. Alay saja maruas ni reformanda na rotusi. Berapa? Adong malah adong na bernada negatif. Aduh PP malam puji-pujian luar biasa kan. Nak pesi yang agak tampil di situ Tom Jul, kan? Dengan ada kuartet, ada duet dan lain sebagainya. Wah bertambah-tambah. Alay, waduh. Di tengah-tengah keadaan yang begitu, sangat mudah bagi kami pendeta mengelak-elak. Memecah belah. Sonari matikina ya, di reformanda ini kembali pada kesatuan roh. Nggak sanggup kamu melampaui trotoar, pajong-jongon, ipatari daud Tuhani, ala ni sada rohamuna hirana satod di hamusudi. Iban naso adong siswa bulu di reformanda, adong sudedo kan? Nangok siswa bulu nion, ramolo di Palembang adong ko siswa bulu ade. Anggo di reformanda dan adong siswa bulu. Sekolah minggu cari dana dapat. Bahkan ditaklukkannya HKBP Menteng. Naposo Bulung, Sabuga ditaklukannya. Glorious, ada di Jakarta. Santai-santai dapat di atas 100 juta. Apalagi mainahan lah. Mutiara doh emas masuk tuh. Adopsian nih nahan naon 1 kilogram emas. Dangi? Duh, tak persiamu 1 kilogram
batangan. Itu dupi batangan nai. Itu. Ala ni sada to dimuna dakola kamu bergerak, orang-orang luar juga tergerak. Ini marmer ini. Aduh, ketua panitia Happy Right ki. Ada reuni di Lampung. Datang teman saya, cucunya pemilik marmer. Yang pertama kan di Pringseu Lampung. Kau lagi bangun gereja? Iya. Tolong marketnya? Iya. Saya sumbang ya. 1.000 meter marmer. Berapa 1 meter? 600.000. Ambil di Palembang gratis. Lucu namun saya. 75 juta biaya angkut. Maka tahta itu ruas nih Huria Ison. Inisialnya RS. Asia nau masa truk tronton nih nah. Dukon itu dua truk nih nah. Dukon itu lu truk tronton itu lu truk go. Bah. Ala ni tot di muna. Spiritualitas muna. Lau mesti pajupang dongan. Bantulah, ada gini. Kasih alamat aja bangin nah. Alamat apa sih kau bantu bangun? Ya alamat bangin nah. Alamat apa? Alamat di Mojokerto, gudangnya marmer itu. Lalu alamat di Bandung. Tabayak kode marmeron, nanggo sarupia dan keluar kita. Malah masuk 75 juta. Alanya spiritual. Jadi nahu maksud di sini songonan itu Apostol Paulus di pasahat akka uluan akka perbarita tiop pamumai ima na soal ada kelakuannya picak kamu. Bahasa perbedaan ngaudok nakin mulut tabain rekonstruksi imajiner dakot padita dakot pangula uju ni ahon, hataon di pasahat, di berani. Marlawat deh, jarak pola terida pangalahona. Penangi? Aisyah Dario di son, marsogot nga di Cimbeluit, sogot na musi nga di Lembang, sogot na musi nga di Palembang. Jadi, alay sonari, nung stay, kan? Nung di Sadinganan, nung di Reformanda, nung di Marta Dinata, nung di Jalan Jakarta, ngadong Jabuna, Jalan di baik Kator Raja Ladong, ngatarida, ngatransparansi. Ngarikot Parjolo Reformanda ini untuk memulai hal yang baru. Ada autokritik bersama. Mulak muse tu kesatuan tu hasadaon, dakolak kasadaon ni rohana pitan tari daun muna. Semulai 2007, 2010 sada. Hasadaon ni todi. Martokar hamu alai akrab. Badangi? Molo marapot apalagi ama kai panggabian na jur. Aduh blablabla. Alai duko sidung rapot. Ihaol. Hai. Inang borsi maju tak inang borsi la sude. Alay saunari nga senyum-senyum alay huida, ay senyum munafik ini kebanyakan. Mari baliklah. Mari kembali. Unang olo hamu takas di paela-ela. Alay olo mahamu marsadani roha ala dong narikot idomu. Tabain, tahun naro mungkin. Matak na ama, tak na ina do dia. Ay masay ulido molo adong di pamasa songon malam puji-pujian ni ay ina pi adonggo te ama pi adonggo kan alay unak kolon glorious be na dasya ti rupi glorious atong ina ana ama mabay songoni asan non ama ina pe mabain supaya glorious tambah hebat imana guarra adong ibagasan teodisi selalu terjadi simbiose nina. Saling mengisi, simbiose mutualistis. Tak tinggal di sadinganan. Sonarion ngamas say tabu.
akka pangula. Alani nian martaba-taba ma akka pangalaho na lumehan na muli. Boi saor roha to di pikiran duhut ruas ni huria. Jala di watanami makka molati hodohami. Ay nungahuhi lalahami. Nasada 2 bulanon. Boi masa nasongoni di tonga-tonga ni huriamon. Tenggana kasitua. Padita. Saksongoni akka uluan nikor. Akka guru di sekolah minggu. Do naposo sudeta he Tuhan. Alani rap mahami mangido hotca. Tabai mai o Tuhan. Nasiak ko asalam margogo jalalam tang. Hapor seaon ni sudi ruas ni huriami. Jala boi di son ode batanami ala asini roham holong ni roham. Ro punguan ina sian Palembang. Martaba-taba matutu hinauli ni pasu-pasum tunasida. Leon hahi pasod dohot las ni roha. Jala mula-mulak kalahi. Mana bayak kana uli ma tutu di huria di Palembang. Songon edde nasida pakke matutu nasida. Asima roham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus Ido Raja, pinabangkit di amanah, manggonggomi sasude, manggonggomi sasude, jalan asa ajol mau, tuibana domar Tuhan. Parhato poton nabe, parhato poton nabe. Aka suruh-suruhana humaliang habang sana pasang apon rajai pasang apon rajai nadikinjang marhuaso harajaon naditanom mangoloy patik nai, mangoloy patik nai.
Debata dosa sadasa Mulan Yesus dotudusna Anak tua manai Anak tua manai Nasoberet abang sana Samarujung dongoluna Tong tonggo manai Tong tonggo manai Yesus Kristus Ino Raja pinabangkit ni amana manggunggongi sasude manggunggongi sasude jalana sahajol maut tu ibana domar Tuhan Parhato poton name Parhato poton name Maka suruh-suruh anak umani yang abang sana pasang apon rajai pasang apon raja nadi ginjang maruaso arajaan aditano mangoloi patinai mangoloi patinai Debata dosa sadasa Mulan Yesus dotudusna Anak tua manai Anak tua manai Nasomeret kabang sana Somarujung dongoluna Tok tok gongo manai Tok tok gongo manai Tatangya koma peliata. Ali debata amanami na di banua gijang. Odo harorwani salusi leleo na dengan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasatami masian na nilo mito hami pelean nami tuho. Saya jalo may gabi wap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhas yang hami peleanon pati bulon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang nisi leo-leo mitu hami. Asalam gir-gir hami mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tondi rodi pamata
gijang. Sai pinarbadia ma goarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu mangadopi ngolu siapari di bagasan hapor siaon natang jala naulu uduk tutuhan jalo hamuma pasu-pasu nasian ibana. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Amin.
Terima kasih, selamat hari Minggu. Tuhan. Horas, untuk kita. Si, setuju ya? I.